Habit die Ehre, tschüss, wiedersatz zu Minecraft. Und ich seh grad, mir brauchen Essen. Scheiße. Oh, mir brauchen aa keins. Dann heißt's ab ins Haus. Zeig ich bloß, ich hab jetzt kurz zwischen die Folgen da noch Bett einegestellt, wenn mir das Zeig noch bei haben. Wenn mir dort die Erden aus da. Fackel können mir her da. Und schon ist das nächste Haus auch wieder soweit fertig. Müssen mir bloß noch Hecken machen, wenn überhaupt. Oder kann man auch Zaun machen. Kann man immer so unterschiedlich machen. Zaun, Steinmauer. Steinmauer kann man hier machen. Das ist mir jetzt grad so eingefallen. Das gibt's ja inzwischen. Es gibt ja Steinmauern. Das ist immer so was, das vergiss ich immer. Ich weiß nicht mehr, warum. Das hat's für mich halt, vor allem, das gibt's ja schon immer eigentlich. Und das vergiss ich immer. Wo ich ganz am Anfang, wo ich das erste Mal Minecraft hab, hab ich die sogar hergenommen. Keine Ahnung, also irgendwann hat sich das einfach aufgehört, dass ich die hergenommen hab. Gehen wir gleich obi. Weil dann gehen wir obi zu der Kisten vom automatischen Feld. Oh, stimmt, das schaut doch so nice aus. Die Sachen. So, da wollt ich her. Bim, bim, bim. Oh, scheiße, ich hab keinen Platz. Andere Frage. Ach, da ist nichts angeschlossen an dem. Ah, da haben wir das aber Kisten gehabt. Interessant. Bim, bim, bim. Einmal Brot, danke. Perfekt. So, dann snacken wir eine. Ah, stimmt, das ist der Shader, wo sich das bewegt. Deswegen hab ich die mal rein da. Weil das so, oh, man sieht durchs Wasser. Oh, das hab ich ja gar nicht mehr gewusst. Das ist, glaub ich, ein Sturm, ne? Den können wir überpennen. Jo, den können wir überpennen. Das ist schon mal gut. Schon mal sehr gut. Das ist schon mal sehr gut. Dann können wir nämlich jetzt gleich wieder durchstarten. Ich schalte uns weiter. Drum. Oh. Das ist ja wirklich, das hab ich voll verpennt. Alter, das schaut ja ultra geil aus. Alter. Aber das wird dann, im Hintergrund wird's dann so gräulich, stimmt. Das war das Manko an dem wieder. Nee, nee, aber man sieht aus, wo man ist. Positiv. Ich muss aber ehrlich sagen, desto mehr man mit einem spielt, desto mehr gewohnt man sich das, wie das ausschaut. Und das war jetzt schon wirklich gewohnt, jetzt halt auch mit dem anderen. Du sagst, oh, das ist so ultra farbenfroh und so ultra realistisch von Belichtung oder so. Oh, bleib bloß auf deinem Ding dran. Ey, wie viel Pferde einfach an. Das ist immer noch brutal einfach. Servus. Ja, ich weiß schon, du möchtest einmal endlich irgendwo drin sei und pennen und so. Was soll ich machen, ey? Ah, jetzt hab ich natürlich auch Weizending zwei dabei. Das ist auch wieder typisch für mich. Scheiße, mit der Steinmauer wollt ich machen. Steinmauer ist, gell. Also normalen Kabel geht ja nur für sowas herzunehmen. Gab halt schon schlimmere Sachen. Einfach jetzt mal so hinten lass ich en einfach offen jetzt, ne? Das is mir echt zu doof dann. Oder da. Das lasst ma dann aa erstmal, würd ich sagen. Ich glaab, zu neidig sin se dann alle doch is. Ich find's immer witzig. Oder einfach grad e Siedlung eina, Alter. Siedlung ins Dorf. Genau. So. Da is Haus Nummer 1, da is Haus Nummer 2. Oh, der hat noch, es stimmt, der hat noch gar kein Disch und so. Also Disch in Anführungszeichen. In einer komischen Bauweise ein Disch. Tät ich fast sogar mit sowas machen. Also e kleines Regal hätt. Da kann ma noch e Art Nachtkastl hermachen. Perfekt. Muss ich schon sagen, taugt mir. Taugt mir, taugt mir. Ehrlich. Okay, die Frage is, bauen ma jetzt nur e drittes Haus gleich her oder gschafteln ma erstmal noch? Weil er is e Gschaftler. Der hat bis jetzt noch realisiert, dass da lauter Sachen rum han, wo er en Job machen kann, macht er aber net, weil er e Gschaftler is. Der rennt lieber da rum. Wie schaut das Ganze auf der Karte aus? Schon mal ganz gut, gell? Okay. Also, ich weiß immer noch net grad, wie ma das Bauernhaus zusammen han. Das is e bissel schwierig für mich. Is e bissel schwierig. Okay, also was, das möcht ich jetzt noch net direkt angreifen, weil da möcht ich erst einmal schauen, wie ma's bauen, vom Style her und so. Das kann ma mal kurz korrigieren noch. Das is net so der Aufwand. Das mit dem Weg da, ma kann ja leider irgendwie ja net zurücksetzen anders. Entweder abbauen oder drüber bauen. So, die Sachen da noch. Ah, dieser unnötige Weg da. Perfekt. So, die müssen ma jetzt leider erstmal einfach wegmachen, weil die gingen einfach nur im Weg um, diese Wege. Und Weiß dann, wenn mer jetzt selber eins ziehen, dann misst mer nimmer, ah, das war unserer, oh, na, doch, das war net unserer. Ich es einfach geordnet haben. So was, das mich schon immer stört. So. Zwei, drei. Ich glaab, mit des aa noch zumache, sag ich jetzt mal. Das führt erstens nirgends wo hin, hat nirgendswo irgendwo hingeführt. Also, soweit ich weiß, is da aa nix gestanden, oder? Ich weiß net, dass da irgendwie Haus war oder irgendwas. Also, ne. Ah doch, ich weiß, was da war. Da waren mal Veedel, die hab ich aber als allererstes abgebaut. Stimmt. Das war doch aa noch, aber net da. Das war weiter da. Ne, lass einfach e bissel. Weg da. Das is mir letztens aufgefallen is beim Abbauen da. Dass einfach random e Erdfleck is. So. Also langsam schaut schon wirklich clean aus da. Muss man schon mal ehrlich sagen. Bin mir immer noch net sicher. Ich glaab, en Hauptweg, wenn das so e Dreierweg is, den dän mer, glaab ich, aus gepflastertem Ding mache. Aus gepflastertem Gesteinplatten-Dings da. Weißt schon. Ja, eigentlich. Was is denn wieder woanders? Das is was, was ich net versteh. Ach, lol, jetzt hab ich so, der kommt jetzt um, ne? Lol. Servus, grüß dich. Kannst einfach da bleiben. So interessant. Oh, da sieht man sogar, wie ich was gebaut hab. Das is ja aa mal interessant. Okay. Ich glaab, das nächste Haus darf ich sogar da einerbauen. Weil da kommt eigentlich nix her so weit. Und ich weiß jetzt aa net so genau, was mer da sonst herhalten. Kann sein, dass mer irgendwann so, ah, da kann man aber das eigentlich hermachen. Und dann dän mer das nochmal weg. Aber ich glaab mal net. Weil ihr wisst ja, wie ich bin. Mach ich alles mal 20 miteinanner. Das schaut besser aus. Dann da die, aber da vorn her. Servus. Servus, Ingo. Schön, dass du da bist. Ich hab überlegt, du möchtest mir helfen, aber anscheinend doch net. Also, bi Arbeit bloß zuschauen, gell? Passt. Hab ich mir eh denkt, passt schon. Genau, passt schon. Wo is Food? Erstmal schnell fooden. Und dann wieder. Ja, mal so machen, weil dann kann man das Bett her, oder? Bett. Das is so ein Classic Lookup, muss man sowieso immer einmal unten und einmal oben das machen. Ja, da einfach zwei eins nehmen, oder? Da hab ich noch Stack gehabt. Genau. So, Scheiben hab ich koi mehr dabei gehabt, gell? Genau. Oh, das Lila da, ey. Das wird so. Das pusht zwar, aber irgendwie, weiß nicht. Fühl ich halt nicht so. Feuer aussehen. Heb ich da draußen auf. Jetzt haben wir erstmal bloß drei Scheiben. Also da jetzt mal die drei Einsen rein da. Die, die und die. Dann brauchen wir mal Erden. Ich muss kurz mal schauen, das is so, Punkt, so, Punkt B. Was asymmetrisch, aber können wir jetzt eh nicht ändern. Wird einfach mal wieder richtig schön so fangen. Ja, genauso machen. Aber trau ich mich nicht, weil die gleiche Ding. Ja, irgendwie. Ja. Ey, ich muss schon sagen, das Rezeptbuch is schon crazy krass. Wenn du mir überlegst, was das für Sachen geöffnet hätt früher. Brutal. Früher hast du wirklich alles auswendig wissen müssen. Und heutzutage, ich denk da mal ganz gern an Minecraft bei so Sachen. Einfach weil's halt einfach so crazy is, dass du früher, weißt, wie geil das halt aber auch is, wenn so, dass du sagst, ja, Rezeptbücher, da is einfach alles drin. Ich so, ja, cool. Aber was bringt mir das dann noch? Das is halt das. Was hab ich das dann noch? Das is halt die Frage dann, gell? Da schon wieder keine mehr. Ich Wunder. So, dann schauen wir mal schnell auf. Daher, daher. Und dann tät ich die Ecken da auf alle Fälle noch austauschen. Ich weiß bloß nicht. Ich glaub so. Na ja. Ja. So passt es schon. Genau. Dann haben wir schon wieder mit einem Ding fertig soweit. Also, na doch. Gheit noch des hin, dann brauchen mer jetzt noch, wie brauchen mer noch? Aha, aha. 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 Reicht einfach schon wieder net. Es is so crazy, wie viel Zaun ma einfach so manchmal braucht. Okay. Aha. Aha. Ich weiß net, warum ich diese Bauweise von dem doch grad so mega find. Das is so ultra simpel gemacht, aber es schaut so gut irgendwie aus. Weiß net. Ganz komisch grad. Was hammer jetzt so im Rucksack dabei? Das is jetzt die Frage, die ich mir stelle. Kann ma des noch mit dem Ofe durchlassen? Kann ma, gell? Aber mir hammer keine Runden. Dann tät ich mal e Sach mache. Die aufbauen e paar. Dann die aufbauen. Und dann einfach mal sagen, wir machen jetzt einfach mal Cobblestone-Boden. Ganz klar. Macht ma net oft, weil's einfach unnötig is. Aber das hat eh bloß das Ding. Looktechnische Gründe da. Braucht ma nur zwei. So. Da, da, da. So, da, da. Dann brauchen wir noch eine Türe. Die haben wir natürlich schon am Start. Dann tät ich gleich mal noch Lichter einplacen. Zumindest e paar. Dass ma einfach schon mal e bissel Licht da drin hat. Ich tät da eher so e Mischding mache. Dass ma sagt, ja, da is des und des. Das wär natürlich mega. Ja, mal schauen, dass ich das hinkrieg. Oder machen wir jetzt mal. So. 42. So. Haben wir noch irgendeinen Müll da? Ah, das is so doof. Das is halt wirklich doof, dass ma da net mehr beleuchtet als wie meine eigene Hand und Schwert und so. Wie gesagt, es schaut mega geil aus, aber muss ja net sein, dass das so doof gemacht is. Dem her erstmal, ja. Tut mir leid, Alter, du liegst schon wieder in meinem Bett. Das hab sogar ich gebaut. Das hab ich nämlich mit Foam runtergebracht. Genau. So. Hat des sogar a bissel kombiniert moa, oder? Ja, uff der Seit dann so zum Beispiel sagen, ab do is dann irgendwie, do geht irgendwie so der Zaun aus, oder? Dann braucht ma wieder Zaun, ne? Was fehlt denn eigentlich? Ja, was fehlt? Wenn ma dann so sagt, jo, do geht des um. So, dann kann ma des so wieder uffsammeln. Un hat do den ganzen Ding. Wie is des nochmal? So. Der hat aber fast. Des noch a bissel um. Also so. So. Un do die, wenn ma do zum Beispiel sagt, jo, do is anstatt zum Beispiel en Glas, is einfach mal do nur e Tür. Dann kennt ma do nämlich do außer. Ja, un des kennt ma do ja aa net hie. So. Dann is do zum Beispiel a bissel erhöht die Hecken. Ich hab einfach do schon a bissel überwuchert. Do is schon der Außerdruck. Wie's halt in echt aa is. Do kann ma dann zum Beispiel sagen, so, ah ja, wenn die 1000 Bläme hätt, dann kennt ich die alle eini tun. Haben ma aber net, deswegen tun ma's jetzt aa net. Aber mir haben uff alle Fälle do e Haus, des wo en Garten hat mit Zaun. Ey, des is so crazy einfach. Ich hätt echt net gedacht, dass ich irgendwann mal so Heiser un so herbau. Jetzt weiß ich gar net, haben mir net do irgendwo e Schaf aa noch gehabt? Do vorn war doch irgendwo e Schaf vorher mal. Des is e Schaf, ja. Servus. So, dann haben ma schon mal wieder e Bett. Haben ma schon wieder mal e Bettel. Ich muss schon sagen, der Crafter is schon mega. Also, müssen ma mal schauen, wie tun ma des Bett do hie. Aber wahrscheinlich, dann einfach mal sagen, entweder do, do, wahrscheinlich do her, dann kommt do herum, kommt so kleine Ecken her. Ja. kummt noch e Kastl her. Was dust denn du schon wieder da eigentlich? Du bist da so neugierig, gell? Das ist unglaublich. So. Aber fällt mir ein, mir kemmen da. Da kann ma jetzt einfach sagen, ja, da machen ma e bissl. Machen ma e bissl Strauch her. Dort. Die wissen halt eigentlich gar net, dass da noch irgendwie was runnergeht, weil es ist halt dann da irgendwann mal so zugewuchert. Da hat keiner mehr nachgeschaut. War einer halt auch wurscht so. Hat net wirklich immer irgendwie jemanden interessiert damals. So, boah, das schaut schon, ey, ich muss schon sagen, für das, dass das einfach nur das Dorf wird. Das schaut halt immer noch crap aus dort, aber das wird jetzt dann alles. Ey, das schaut schon echt. Ey, ich bin so gespannt, wie wir das fertig haben. Wirklich, Alter, und da vergeht Zeit wie nix. Wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo, lasst e Like da. Wir sehen uns morgen wieder. Wehe, ihr hört's net da. Also, habe die Ehre.